Buenas noches, jóvenes, queremos ver pista llena, pista llena. Patrón 64 se viste de gala. Esta noche para el patrón Lalo, su esposa. Hoy con nosotros, gracias. Estamos de regreso en casa. Y toda la banda motivada, señores, vámonos. Buenas noches, todo listo ya. Esta noche para mi canal El Chato de la Cumbia TV con nosotros. Y toda la banda borracha. Esta noche para mi compadre Juancho Pantera. Vamos a la pista, jóvenes. Bailamos. Ah, viene, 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 viene. Cumbia. Chaca, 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 chaca. Ahí. Que suena. Pétale sabroso. Esta noche la banda motivada. Ahí. Esta noche para Carlitos Vera, el rey de las luces. Que bailan luces, licenciado. Báilale, báilale, báilale. Maestro de la cumbia. Esta noche para Carlos Mera. La mera, mera, mera. Verdura del caldo, papá. La gente de Catecumbia. Hoy con nosotros, sí, señor. Qué bonitas luces, licenciado. Qué bonitas luces. Vamos a bailar, vamos a gozar. ¿Quieres ver respaldo? ¿Quieres alegría? ¿Quieres ver respaldo? ¿Quieres alegría? Juancho Pantera, Radico Latino, los compadres del sabor. Hasta que Dios lo decida. Chaca, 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 chaca. Tambores, tambores, tambores. Para chicas soñadoras, Viri, Gladys, Jenny, Ari, Jocelyn, Pau y Becerrita Fugaz. Con mucho amor. Esta noche para mi hija Viri, que anda en Nueva York. Vámonos. Para mi pequeño Gio. Yeah, yeah, huepa, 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 huepa. Ahí. Faraónico Latino. Échale sabor. Ya estamos en vivo, Ya estamos en vivo. La cumbia de la medusa. Dice. Esta noche Ranchero Record. De toda la banda motivada. El sonido que motiva a la banda. Ya llegó a mi canal. Para el negro de la esquina. Ese famoso negro. Hoy con nosotros, sí, señor. Para el negro de la esquina. Yep, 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 yep. Para mi Becerrita Fugaz. Con mucho amor. Báilale, báilale, báilale. Goza, baila, goza, baila. Chaca, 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 chaca. Llegó papá. Yep, yep, yep. Esta noche para Sonido Negro. Es Omar Cosme, sí, señor. La banda de Wisconsin. Para mi compadre Alejandro Wichit. Allá en Nueva York. Para mi Javiri. Esta noche para Viris. Saluditos desde Nueva York. Yep, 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 yep. Patrón 64. Esta noche. Ósala. Tambores, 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 tambores. De Chinatla, Puebla, Sahué. La banda de Chinantla, Puebla. Échale. Ahí está para el sonido parandero. Es Oscar. La familia Agua. Esta noche. Ahí está para mi hijado, sí, señor. La gente de Ohio. El maestro de la cumbia. Estas son las semillas perrones. Vámonos con la voz de Chucky. Chucky, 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 Chan. Chucky, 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 Chan. Tambores, tambores. Que suene, que suene, que suene. Y si no les gusta, ladren, perro. ¡Oh, chinga! ¡Tambores! Esta noche para mi canal es de Cheto Vallejo. Y viva la raza, sonido de la raza, señores. RZ. Arriba Chinatla. Faraónico Latino. El maestro de la cumbia. Faraónico Latino.
Échale sabor. Esto sigue, dice. Vamos a la pista, Porque en esa noche se baila, dice. Amores. Hoy se ve. Salen. La cumbia San Juan. Vamos. Otro cachetín dice. Échale, compadre Juancho Bandera. Pónsala. Que graben las cámaras perronas. Esta noche en Chicago, Illinois. Y toda la banda Faraónico. Esta noche en las cámaras perronas. El Chato TV. De la cumbia. El compadre Juancho Matera. Y sus cámaras perronas. Porque él sí las sube, no como allá. Vámonos. El sonido que motiva a la banda. Dice la gente de Tlaxcala, de que nosotros, para la chaparrita, esta para la noche para Alma. Sonido Arcadia con nosotros. Yep. Desde la cumbia de San Juan. Oigan, es sabroso. Ahí. Para el negro de la esquina. Vete Arcadia. Vete al pinche palomazo, vete Arcadia, vete. Viene Arcadia, viene. Vete Arcanita, vete. Vete al palomazo, canal, vete. Ósala. Hoy viene mi canal Sonido Arcadia, sí señor. Hola gente del Estado de México. La gente de Necia. Indonesia, sí señor. Échale ganita. Vamos. Faraónico. Latino. Vengan los tambores. Eso. Échale sabor. Vamos a bailar sabroso. Esta noche es el aniversario de Sonido Diamante. Hoy nos acompaña el Chato Vallejo. Para el sonido que toca padre. Para el sonido Cheste. Vamos a bailar. Venga la cumbia. Venga el sabor. Esta noche el segundo aniversario Sonido Diamante. Ya nos acompañan las chicas soñadoras. El Chato Vallejo. La Raza. La banda de León, Guanajuato. Vamos a bailar. Cumbia. Échale sabor. Sonido faraónico latino. Esta noche el Bocho. Ya nos acompaña el Bocho. Ahí está para la cholondrina esta noche. Suave. La cumbia del San Juan. Vamos a empezar a bailar. Ahí está para mi compadre esta noche, Producciones Mr. Sombra. Ya nos acompaña mi compadre Edgar. Para Producciones Mr. Sombra. Dale sabor. Cumbia del San Juan. Oye. Esta noche para las cámaras del Chato Vallejo. El Chato. Siempre con sonido Cheste. Las cámaras del Chato Vallejo esta noche. Latino. Puro sonidero TV. Faraónico. Échale sabor. Maestro de la cumbia. El maestro de la cumbia. Vámonos. Sonido Dale sabor. Faraónico latino. Esta noche mi compadre Jorgito Nueva Rumba. Fugaz. Y sus chicas soñadoras. Y las chicas soñadoras. Mi amiga la Gladys. Hoy nos acompaña Sonido Juancho Bandera. Dale sabor. La cumbia del San Juan. Échale sabor. Faraónico latino. Esta noche vamos a vernos para Sonido Arcadia con nosotros y toda la banda. Motivada. Que suene. Ya se ve la cumbia de San Juan. Yeah. Esta noche la gente que está con nosotros, bienvenidos.
Y el famoso Chato Vallejo, el Chato de la Cumbia TV. Las cámaras perronas. El sonido de la raza. Otanión, Guanajuato, sí señor. Ese es Miguel Mendel. Pues lo saludamos. Yeah. El sonido de la raza. El sonido de la raza. Ahí. Tambores. Tambores, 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 tambores. Ya se va, ya se va. Faraónico Latino. Eso, hasta ahí nada más. Qué bonito lo estamos pasando. La gente ya está bailando, gozando, cotorreando en esa noche. Claro que sí, vamos seguiros. Continuamos fondo música. Hoy queremos saludar más o menos para toda la gente de Rico Suave que hoy nos acompaña el talento. No más o menos hoy en esa noche, claro que sí. Hoy saluditos para todos ellos. Damas y caballeros, bienvenidos. Continuamos con música. Hoy en este programa estamos calentando motores, calentando la pista a la gente que está con nosotros. Producciones Mr. Sombra lo hace posible en ese lugar llamado Patrón 64, claro que sí. Yeah. Continuamos, damas y caballeros, buenas noches. Bienvenidos en este lugar. Ok. Bueno, pues jóvenes, ya viene la presencia no más o menos del festejado. No más o menos en esa noche para saludar a Todino Diamante con nosotros. Claro que sí, hoy celebrando segundo aniversario. Así es que